Dhekial Phukan Mahanta atum abirudhe itum case ta pi-etlo. Labangso case athema alanglitum ke election thurlongle, seta BJP atum papithurdet, papelongdet. Lapusi case ta pi-etlo. High Court alongsi do, la ningkan pho papijutlet alanglitum. Lapu lapen amat absent pupo, abang ave pupo, son pupo, ven hen ten pupo amat a case papeding pada ningkan pho papijutlet. Ha case ta jutjelang, anta non ako ticket ta ako pithudet. Lake BJP atum. Lapen atumi het ta non ahoklo, non het kaningje. Angtok ne ningjelo. Je non abatai ke amonit le kelang nangji kali, a-party si kelang nangji. Amonit akeme ke atumi songja ajahak atum pulo. Non abatai ke BJP aphan ning dokdetlo seta amonit akeme aphansi langpo. Amonit akeme ke BJP along ta do ahoklo. Lapen itum APHLC along ta akemepet kali mene, ahok alam lo, along kaprek ta along mene. Seta non abang ke BJP Congress atum aphan le kapehailo pulo tangte, haidet aphi ke ilitum chesong seta ale avelo lake. Ilitum adet ke keverlo. Hala 2.3 pen longri kep ta kipi ta ilitum chedondundet pu chepaklangdetpo. Jongsi BJP haidet lote. Lapen lake council kachari ta Assam government aphan kachipidet 2.9 along ketok. Hala ta ilitum kachekroidun cheplangdetpo. Mathatha nanglitum. Matha parsiktha rat atum. Choningrilo. Jongsi council jongsi DC ke la ke ha, kacharilo pulo tangte, ilitum CEM ke ajakong than ta avelo. DC ke bang Chief Minister aning kehang ateng pensi chariji. Ilitum di non CEM adung kedam alat itum Chief Minister alongsi dam nangji. Ilitum dam thekji ma Chief Minister along itum rat atum. Komat ajakong dopet lason. Ha Dispur, ha Delhi dam nangji, kopusi ke-unpo. Lasi nanglitum matha krang nangne. Ajahak atum chingvai. Bang BJP atum poisa nangpilo, Congress atum ta nangpilo, ASDC atum ta hangjulo apot komarli. Eton itum bang pho do, banghini ke BJP aphan pi nang, banghini ke APHLC aphan pi nang, inut ke Congress aphan pi nang, puson kachingvai atum ta do. Lason ke pi jongjong lo lake. Lake kipi ale avelo lake. Bang hala kehai, halatum la det kapivir atum aphansi kipidun cheplangdetpo lake. Netum hai un-elo lake, ilitum akhei atum ke lake hai un-elo. Nanglitum mathari, nelitum APHLC atum hailo ke bahaduri po, nelitum ane chepethepo, chopo, pu kali nelitum ke kechopo alam ke ningje ta ningjejelo. CEM kecho, EM kecho pu ke nelitum ningjejelo. CEM keklem, EM keklem, MAC keklem pusi nelitum puji. Lapusi rat atum aphan ako choningri thulo. Poisa ke-ong aling bang poisa do ke halasi haiji pu ta ningje atum dobomlang. Poisa do ke hala haiji pu athe itum kekroidun lote, poisa pilote vote ta pidundetpo pu alam lo ke ante lake. Lasi poisa do aling kali alangli haihe, athema alangli akahingno akam klemlo lapen alanglitum a-party BJP ke lake itum abirudhe, inglong arat abirudhe si keklemlo pu abangsi ili pu nangji. Non ke poisa do apot alanglitum haiji pu alamsi puverti. Lason ke ilitum matha-ik nangnelo.